Di sebuah pantai yang indah, seorang wanita bernama Rina sedang mempersiapkan diri untuk pergi mancing. Ia telah menunggu hari ini selama berhari-hari, dan akhirnya tiba saatnya untuk menangkap ikan tuna yang telah lama diimpikannya. Aku harus memastikan bahwa semua peralatan mancingku sudah siap. Roda, kail, umpan, dan lain-lain. Aku tidak ingin ada yang terlewatkan. Rina berlayar ke tengah laut, tempat ikan tuna biasanya berkumpul. Ia harus berhati-hati dan sabar, karena mancing ikan tuna tidaklah mudah. Wah, aku merasakan ada yang menggigit umpanku. Aku harus menariknya dengan hati-hati agar tidak terlepas. Aku melakukannya. Aku berhasil menangkap ikan tuna yang besar. Aku sangat bangga dengan diriku sendiri. Rina telah membuktikan bahwa wanita juga dapat menjadi pemberani di laut. Itis selangsa ikan tuing bersih menepatu, mendombori, en sephanafti, en bidso.